Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Umqeqeshi ke weSiwelele FC uSiema unkqonkqoza pha kwiqela leKaizer Chiefs ecela ebongoza into yokubana ke iKaizer Chiefs mayiphinde ibenzele inyweba imnikeze uHappy Mashiane kunye ke noSamkelo Zwane nakusizini ezayo ka-2027 iphinde iKaizer Chiefs imnikeze imkhululela abafana ngoba yena engumqeqeshi weSiwelele uza kubasebenzisa kwisizini ezayo. Na ukhumbula into yokubana ke uHappy Mashiane kunye ke noSamkelo Zwane idili yabo yelowuni njengoba bebelowunelwe phaa kwiqela leSiwelele FC iyaphelelwa ngoku apha ke kwimpela season. Kuzawufuneka ke ngoku bethathe impahla okanye izikhwama zabo babuyele back eNatura nakuqela ke leKaizer Chiefs ngoba phaya kwiKaizer Chiefs basene-contracts zabo ezisaphilayo. Qha into eyenzekileyo iKaizer Chiefs ibibalowunele phaa iSiwelele FC ngoba ke ifuna bafumane i-game time. Ngoku ke ngoku eso sivumelwano sabo selowuni sifikelele esiphelweni kuzawunyanzeleka baphindele back phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ube iKaizer Chiefs ephinde yacinga into yokubana ke ngoku ingabalowuna na okanye izoqhubeleka ibasebenzisa ngokwayo. Kodwa ke uLehlohonolo Siema ongumqeqeshi weqela leSiwelele FC uyabongoza ecela phaa kwiKaizer Chiefs lokubana ke mayenze umnyenyevu nenyweba wokubana ke imnikeze abafana iphinde iKaizer Chiefs ilowunele iSiwelele FC kwisizini ezayo aba bafana babini ngoba yena nguSiema ubonakala ebathanda ebonakala ke eza kubasebenzisa kwisizini ezayo. Yonke ke loo nto yawulala phaa kwimanagement yeqela leKaizer Chiefs. Na ukhumbula into yokubana ke ukuze aba bafana babe babhekiswa phaa kwisiwelele FC into yokubana iKaizer Chiefs bingasabasebenzisi bebehamba nje okanye bashiyeke estendini behleli bebukele kodwa ukudlala bebengadlaliswa. Sakwenzela nje ibale elincinci uSamkelo Zwane kuye kwakho into ezingathi ke unako ungabi na mbekwanyana kancinci umfana omdala kwabona kanti okubana ke unqabe lapha ekudlaleni kubaqeqeshi abaqeqesha abafikayo. Happy Mashiane umfana omdala ke yena ithemba lakhe laphuma mhla iKaizer Chiefs yabethwa kwifinal eCAF ibethwa ke liqela leAl Hilal lapha eEgypt. Ndicinga uba kumfana omdala lapho ke wenza iphutha wathola ired card bandiphazami ithemba lakhe walijula apho umfana omdala kusukela ngoko zangaphinda kwazi ukunqwala aphinda athatha amandla wakhe abheke phambili. Bamcengile kabanintsi bembonisa kabanintsi nathi sisenza amavidiyo sisitsho sithi ke mfana omdala kuba nje ebholeni nangokuqala ukwenza impazamo baninzi abanye abakora i-on goal kwiWorld Cup kwifinali umuntu akora on goal kodwa aqhubeleke ephila aqhubeleke ethatha amandla wakhe. Kodwa ke uHappy Mashiane kwacaba nobuntwana umfana omdala bombethile ngoba kusho ukuthi laa nto yahlala isengqondweni kuye ngoba kusukela ngoko zangaphinde uHappy Mashiane aphakamise. Sibanqonelele into yokubana kabafana babini ngayiKaizer Chiefs singaphinde baphinde selepha kwisiwelele xa ingazubasebenzi singabalibazisi bibagcina mayibayeke uSiema abasebenzise deske bade ke abafana abadala bavele babonakala apha kwiligi yalapha eMzantsi Afrika. Asinoyibalekela inyani ethi italent igcwele kwabafana ababini. Samkelo Zwane good kakhulu ke esazike thini sebala ngeza pasa siqhusheka umfana omdala. Le nkokanyana ke yakwaMashiane good kakhulu phaa kwicala lasekhohlo ayikhenketha phaa ibale ke shaye za crosses zayo. Italent banayo abafana abadala kwafuneka ke Kaizer Chiefs icinga kakuhle into yokubana ke mayibanikeze phaa uSiema futhi aphinde aqhubeleke nabo umfana omdala kusizini ezayo. Andazi ke nina ke bapho lapho nibona njani kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.